Mersi Segner, mersi Zezi, mersi Papa, mersi Segner. Bonjour tout le monde. Bonjour la famille de Dieu. Bien kontan retrouv zot ce matin. Bienvenue dans la présence de Dieu. Les nou met nou debout ce matin pou loue nou Papa ansam, nou pou ador nou Papa ansam. Aleluya. Mersi Segner. Mersi Zezi. Aleluya. Aleluya. Mersi Segner. Mersi Zezi. Les nou rant dans la présence de Dieu ce matin. Nou rant dans le Saint des Saints. J'entre dans le Saint des Saints. J'entre dans le sang de l'Agneau. J'entre pour t'adorer, toi seul. J'entre pour t'honorer, Jésus. Les nou redir ali, j'entre dans le Saint des Saints. J'entre dans le Saint des Saints. J'entre par le sang de l'Agneau. J'entre pour t'adorer, j'entre pour t'adorer, toi seul. J'entre pour t'honorer. Elèv lavwa, les nou redir ali ankor enn fwa. J'entre dans le Saint des Saints. Est-ce que tu peux tout simplement rentrer dans la présence de Dieu ce matin ? Oublie toutes choses ce matin. Rentre juste dans la présence de Dieu ce matin. Connecte-toi avec le Seigneur ce matin. J'entre pour t'adorer, toi seul. J'entre pour t'honorer, Jésus. Seigneur, Seigneur, je t'adore. Oui, je t'adore. Seigneur, je t'adore. Les nou ador nou Papa ce matin ensemble. T'adore, oui, je t'adore. Oui, je t'adore, car ton nom est saint, est saint, Seigneur, car ton nom est saint, car ton nom est saint, est saint. Les nou dir ali, bon, rentre dans le Saint des Saints en ce moment. Rentre dans la présence de Dieu. Alléluia. Nous rentrons dans le Saint des Saints. Rentre dans la présence de Dieu ce matin. Alléluia. Rentre dans la présence de Dieu ce matin. Alléluia. Nous rentrons pour adorer tous ces non li sin, li sin. Wi, Segner. Trwa fwa sin, Segner. Alelouya, Segner. Kar to non li sin, kar to non li sin. To non li sin, Segner. To non li sin, Segner. Nul n'est semblable à toi, Seigneur Jésus. Segner, kar to non li sin, kar to non li sin. Alelouya, li sin. Segner, kar to non li sin, kar to non li sin. Alelouya, Seigneur. Tu es saint, Seigneur. Sois présent au milieu de nous en ce moment, Seigneur. Kar to non li sin, kar to non li sin, kar to non. Alelouya. Oh, le, le, bo, shaka, la, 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 la. Oh, le, la, ba, shaka, la, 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 le. Segner, dis-li ankor, kar to non li sin. Aucun nom n'est semblable au nom de Jésus. To non li sin, Segner. Dieu tout seul qui est la solution à tout, Seigneur Jésus. To non, to non, Segner. Alelouya. Kar to non li sin. Li sin. Segner. Alelouya. Alelouya. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Merci, Papa. Seigneur, to dir nou, Seigneur, là où deux ou trois sont assemblés en ton nom, tu es là au milieu de nous. Et ce matin, nous croyons que tu es là avec nous, Saint-Esprit. Tu es là avec nous, Seigneur Dieu. Agis, fais kouma twa to anvi, Saint-Esprit. Cette réunion, li pa pou nou, me li pou twa, Seigneur Jésus. Alelouya. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Merci, Papa. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Merci, Papa. Alelouya. Merci, Jésus. Zot kontan zot la se matin? Amen, amen. Nou pou loue ansam. Dir to vwazin, tourn ver to vwazin, dir li. E nou pa vinn la pou enn spektak, nou pou loue, ador nou Papa ansam. Partisipe, mo ser. Partisipe, mo frer. Alelouya. Amen. Les nou tap nou lame ansam. Alelouya. Tap lame ansam. Wouhou! Tap lame, tap lame pou Zezi se matin. La, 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 la. Alelouya, mersi Zezi. Ankor li bon kan nou loue nou Papa, pa vre? Alelouya, mersi Segner. Les nou sant sa san la ki dir, Sintespri, mo bizin twa. Amen. Zot kone nou nanye san sa Sintespri la. Nou nanye san sa Sintespri la. Tous les jours de nou lavi. Li bizin vinn enn zafer otomatik dan nou. Kan nou fer, avan nou pran enn desizion, avan nou fer kiksoz, nou bizin an tou tan le Sintespri. Li pou gid nou, li pou diriz nou lavi. Li pa bizin enn bel, bel, mo pa kone, bel, bel, mo pa kone. Li existe, li gou labous. Enn zafer tre, tre sinp. Amen. Dir, Sintespri, mo bizin twa. Mo kapav dir, se laformil mazik, me nou bizin le Sintespri toulezour. Alelouya. Les nou sant li ansam se matin. Sintespri, mo bizin twa. Alelouya. Alelouya. Les nou konsantre zis dan laprezans de Die se matin. E les nou fer de sa san la enn lapriyer se matin. Alelouya. Sintespri, mo bizin twa dan mo lavi. Sintespri, mo bizin twa dan mo lavi. Les nou dir li ankor, Sintespri. Sintespri. Dir li de tou to leker se matin. Pe inport ki to fer, le Sintespri, li renouvel, li renouvel so konpasion toulezour dan nou lavi. Alor, nek dir li nou bizin li se matin. Alelouya. Bizin twa dan mo lavi. To telman inportan, to telman inportan. Mo bizin twa dan mo lavi. To telman inportan, to telman inportan. Mo bizin twa, Sintespri. Alelouya. Dan mo lavi. Dir li ankor, to telman inportan, Sintespri. Sintespri, se twa lesansiel, Sintespri. Se twa lesansiel, le plis inportan. Seki to dir, samem ki mo pou swiv, Sintespri. To telman inportan, to telman inportan. Mo bizin twa dan mo lavi. Zame to trair mwa. Oh, to pa enn om pou mantir, ni le fils de l'homme pou se repentir. Alelouya, zame to trair mwa, zame to pou abandonn nou, Sintespri. Alelouya, zame to deles mwa, zame. Sintespri, zame to trair mwa, zame to, zame, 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 Sintespri. Alelouya, to toultan la, Sintespri. Malgre tou seki nou finn fer, Sintespri, to touzour la avek nou. Mersi, mersi, Sintespri. Zame to trair mwa, zame to deles mwa, zame. Les nou resant li ankor. Sintespri, mo bizin twa. Elev to lavwa se matin. Alelouya, Sintespri, mo bizin twa. Fer de se san enn lapriyer se matin. Dir li to bizin li toulezour. To pa pou kapav zer to lavi tousel, me to bizin le Sintespri an tou tan, an permanans. Les li gid li, gid to lavi kouma li, li anvi. Les li fer twa rant dan le plan parfe de Die. Alelouya. Lavi, to telman inportan, to telman inportan, to telman inportan, Sintespri. To lesansiel dan nou lavi, Sintespri. San twa, nou par toute la gloire de tous ceux qui méritent. Oh, merci Seigneur Jésus. Nous chantons gloire, gloire à l'agneau. Gloire, gloire, gloire à l'agneau. Zezi ce matin. Nou amenn tou lerwa, le Seigneur des Seigneurs. Nou donn twa tout laglwar, gloire à ton saint nom, Seigneur Jésus. Alléluia, merci, Papa. Merci, Jésus. Amen. Alléluia. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Seigneur. Et voilà, frères et sœurs, eh bien, bonjour à vous tous. Et nous la bienvenue dans la présence de Dieu. Amen. Merci, Seigneur. Merci. Merci de votre présence et merci de votre confiance dans le Seigneur. Amen. Nou la pa enn azar zordi, ou kone. Non, se pa enn azar kanmem. Petet pa ou imazinn sa, hein. Se Lespri Bondie ki nou diriz. Amen. Parski li kone ki nou bizin. Amen. E avan nou al pli lwin, Seigneur, Seigneur, mersi. Voilà, Seigneur, merci ce matin. L'opportunité, l'occasion de donn nou, Seigneur notre Dieu, pou nou et prezan. Nou bien vivan devan twa, Seigneur. Par kont, ena dot personn ki, zisteman, Seigneur, nepli existe dan sa mond la. Se enn privilez. Nou vinn la, Seigneur, dan la communion fraternelle, pou enjoy, Seigneur notre Dieu, to prezans dabor, e osi pou ekout twa, Seigneur notre Dieu. E nou promet enn zafer, Seigneur notre Dieu. Seki nou aprann de twa, seki nou ekout twa dir nou, Seigneur, nou pou met li an pratik, o Dieu. Nou pa bann dimoun ki fer la sourde oreille, Seigneur, o Dieu. Me mersi to ansegn nou, Seigneur. Personnellement, moi, Seigneur, je suis simplement un instrument de ta main, Seigneur, ki to servi ce matin. Tou laglwar li pou twa, Seigneur. Mersi pou se pep ki vinn sou to tonbo, pou rann twa gras. Amen. Gloire à Dieu. Nou lir enn premie verse avek mwa. L'évangile de Luc, le chapitre 14. Merci, Seigneur. Voilà, l'évangile de Luc, le chapitre 14, avec moi. Bon, les nou ouver enn gran diskision par rapport à ce verset. Merci, Seigneur. L'évangile de Luc, chapitre 14, le verset 26. 26, voilà. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Si quelqu'un vient à moi, s'il ne haït pas son père, maintenant le mot haïr est mal traduit. Enfin, pa dir mal traduit, me petet bann tradikter, zot inn met sa mo la ladan, me san realize ki, ofet, li ve dir met an segon plan. Met an segon plan. Oubien met an segon plan, voilà, sinpleman. Ou pa kapav ayir ou papa, hein, ou mama, sa femme, ses enfants, ses frères, ses sœurs, la, li interesan. Mem sa propre vie. Zis sa pou interesan. Mem sa propre vie, li pa kapav et mo disip. Maintenant, dimoun kapav dir, je suis le disciple de Jésus. Sa, se so lopinion. Enn lot dimoun kapav dir, mo le disciple de Jésus. Sa, se lopinion de, me lopinion de Dieu. Se sa ki interesan la. Bon, les sa res la, medam, mesie. Les mo fer enn introdiksion la. Bon, pou mwa, tou letan, mo kone, dimans gramatin, e dan lalez, nou pe koze la, nou pe koze. Fer mwa, dan mo salon, kot mwa. Salon pa bon, sa. Nou koze, nou koze, nou koze ant, e mwa ki le gran frer, gloire à Dieu. E ena enn koze ki dir koumsa, swa to pe manze pou viv, swa to pe viv pou manze. Maintenant, personelman, mwa, mo pa krwar sa dikton la li vre. Viv pou manze. Mo pa krwar li vre, kifer? Mo pa krwar dimoun vremem pe viv pou manze. Kifer zot tir sa dikton la? Kan zot trouv enn dimoun ki kontan manze, zot aplik sa dikton la, li, to pe viv pou manze, twa. Anfet, non, personn pa pe viv pou manze. Tou dimoun pe manze pou viv. Me dikton la, li sorti parski ena dimoun kontan manze, me aster, mo poz enn kestion. Kisannla pa kontan manze? Ditou. Donk, viv pou manze, li pa vremem genuine, sa dikton. Me dikton la existe. Alor, zordi, mo dir, bon, Bondie finn fer, on ne vit qu'une fois dans une vie. Dan enn sel lavi, li enn zour, li mor enn zour. Pou sertin, li 48 an, pou sertin, li 50 an, pou sertin, li 110 an, 115 an, 120 an. Anyway, on ne vit qu'une fois dans une vie, me dan enn sel lavi. Dayer, Ebre dir nou bien, il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Oubien Eklesias pou dir koumsa, manze, bwar, fer tam-tam, amize kreol, mwa langaz a dir, mais sache qu'un jour, Bondie pou apel twa an zizman. Sa se Eklesias. Mo pa pe lir li, hein, pou ekonomiz letan pou kapav dir pli boukou zafer. Mintnan, sa lavi ki nou ena la, zot finn ki lavi nou pe koze la. Sa lavi ki Bondie fer nou kado pou viv la. Me la, pa gagn li, li mo nesans. Li finn et avorte. Li existe li, hein, li finn et avorte. Bon, sa li se non. Mintnan, set vi ki nou gagne, get ki li dir nou. Met li an segon. Pa bizin viv li. Pa bizin viv li. Anfin, kan li dir pa bizin viv, kan mo pe dir pa bizin viv li la, mwa, me la, mwa ki mwa, non, pa sa li dir. Pa donn li sa linportans, sa lavi. Pa donn li sa linportans ki zordi bann la pe done. Si mo donn, mo pa kritik okenn legliz, mo pa kritik okenn paster, me mo pres diferaman, mo pres mo konviksion. Si kikenn trouve ki mo pe dir kiksoz kont li, be, gete kouma li pou pran li, me mo dir laverite, mwa. Otour de nou, mo pa pou sit personn, okenn legliz, ki pe ansegn nou? Focus lor this life. Be rich, swa ris. Enjoy it. Be prosperous, kouma nou dir, swa prospere. Grandi, fer biznes, epanwi, sikse pou twa. But it is wrong. Se move la ki Zezi Kris pe dir. Ayir sa prop vi. Met an segon. Pa viv li. Pa dir pa viv li, mo finn dir, me pa donn li linportans. Donk sa bann teaching ki mo finn enimere la, la, zot kontrer a seki Zezi Kris dir. La pli lwin. Pour être mon disciple. Vedir to pa enn disip. Si toulezour gramatin to pe matrake pou swa ris, swa ris, enjoy life, to bizin reisi, frer, to bizin grimp leselon, to bizin depas to kamarad dan travay. Me, mo bazan lor sa verse la, mo dir, to wrong. To wrong. Si dan legliz ki dir sa, run, sove. Kout mwa mem. Dou lide vini de kre seki nou apel lermit? Zot tou kone ki vedir lermit? Lermit vedir enn dimoun ki retir li de lasosiete, al met li lor montagn. Li wrong, li, la, la, si li wrong la, li mal konpran. Kan li pe ekout mwa koz sa la, li trouve ki li wrong la. But the idea is genuine. Lide e genuine. Bann lermit se ki? Se bann lermit ki, bann dimoun ki konpran sa. But wrongly, nou konpran bien. Nou pou trouve ladan, pou konplike. Zot al retir zot dan montagn. Dou vinn lide de mwann? Le mwann ki abit an oranz, pena, zot pa dan sousi, zot pa dan etik, zot. Avek enn long, long, long rob. J'ai rien contre ces personnes, hein. Me zot mindset, I want to know. Zot lermit. Zot pa travay, le mwann, mo pe koze. Zot viv lor donasion. E zot pa pe enjoy life. Zot pa pe viv lavi. Zot pa pe viv lavi. Dou enn kominote ki apel Amit, mo krwar. Viv Ozetazini, ki, Amit, non? Amish. Amish, Amish, sorry, Amish. Ki cut off de teknolozi. Zot pa servi loto, zot pa servi mobile phone, zot al lor kales, zot koupe de lavi. Get the mindset ki mo fer konpran. Mo pa dir zot bon la, zot wrong, zot. Me the mindset ki mo fer konpran. Bann la, li konpran sa plis ki nou. Li konpran sa plis ki nou. Li dir, ayir sa prop vi. Zordi, mo montre ki sa lavi ki nou pe viv la, vwala, ki fer nou koumans avek manze, manze pou viv, viv pou manze. Sa lavi ki nou ena la zordi, sa lavi ki nou ena la zordi, finn et done a nou, tann mwa bien, pou prepar lot vi. Li parey mwa enn student. 6 an lekol primer, HSC, se 6 an, 5 an, 5 an, 6 an, wi, fo sa, HSC 6 an. Sa fer 12. 4 an tersier, 3 ou 4 tersier. E maybe, e apre petet ankor plis, mo bann zanfan pe marye ankor plis. Mo trouve ki etidie pa fini. Sa lavi ki nou pe viv la, inn fer pou viv, viv li. Me viv li an preparasion de lot. Sa la, li 120 an, 150 an, mo pa krwar 150 an, 120 mo trouve, 132 mo trouve. Anyway, sa ti bout 120 an la, se prepar eternity long, lot kote la. Ou'nn gagn sa lavi la pou prepar sa lot la. Pa esey profit sa la. Li pa donn ou profite sa. Se lokazion, loportinite pou prepar lot vi. Lot vi ki vinn. Ou trouve mwa dimoun la, finn mal ansegne. Lavi, se enn preparasion, sa. Konsey mo pa ansegn dimoun, mwa, to bizin ris, to bizin hire dan to travay, to bizin gagn plas to prosin, bypass to prosin, to bizin pran plas. So what? Sa lavi la inn done pou prepar lot. Donk, li pa enn student. Boukou sakrifis enn student fer. Boukou sakrifis. Se kikenn ki lorea zordi oubien ki success dan ledikasion, demann zot. Ou trouve? Mintnan, si dimoun li konpran sa lavi la, pa'nn fer pou viv. Mo pa konn lot langaz kreol pou sa, me mo krwar ou konpran mo lespri. Pa'nn fer pou viv sa. Pa'nn fer koumsidire pou demark mwa mem. Non, inn donn twa sa, inn donn sa kado pou prepar lot. To dan preparasion la. Akoz sa, Amos kapav dir, ou apel li, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Mo trouv la, li mor. 96 an. Mo pa judge li, hein, anyway, sa se so life. Me pou dir li, to gagn 96 an, prepare. Pou enn garson, inn mor aksidan a Jin Fei, 48 an. Pou dir li, to gagn 48 an, prepare. To fer sa. The much to gagne, estim sa enn gras. The much to gagne, estim sa enn gras to gagne pou kontign prepar twa. Prepar twa pou lot vi. Se pa lavi done a enjoy, a viv, a focus lor la. Non, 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 sa lavi la pa gagn sa, ki dir bien. Ayir so prop lavi. Li grav seki li dir la. Alor, seki ou ete zordi, se enn preparasion ki ou fer yer sa. Seki ou ete zordi la, se enn preparasion ki ou fer pandan sa, kouma, ane skoler, mo dir la, apepre enn, kouma dir, 6, 6, 12, 12 ek 4, 20, 12 ek 4, 16, vwala. Apepre, mo perdi la. Seki ou ete zordi, seki ou prepare ou vini. Mintnan, ou demin kote? Ou demin, seki ou pe prepar zordi. Ou demin, se seki ou pe prepar. Si zordi ou rien a fer, ou pa pe prepar pou demin, me demin la, li pou bad. Kan ou koz demin la, ou pe koz kwa la? Ou pe koz lot vi. Pa sa ki nou pe viv la. Lot vi. Li pou vre, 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 li bad la. E la, boukou dimoun pa pe prepar sa. Bon, manze, bwar, soular. Mo ena kamarad ki soular. E koumans so travay dan labwason, et cetera. E to pe viv, twa. To kone to ena enn future. E future la, li pli long ki sa ki to pe viv sa la la. Laba la, li eternity long. Li pa kone, li dan niaz. Li blefe, lavi blef li. Lansegnman petet li blef, li blef li. Non, ouver lizie. Sa lavi to gagne pou viv la, to gagn sa pou prepar lot vi. A twa gete kouma to prepar lot vi, e la to pou kapav viv lot vi dapre to preparasion de zordi. Se sa ki inportan. Tre souvan, kan nou lir laparol de Die, nou lir bann liv poetik, kouma Proverb, Eklesiastes, whatever, nou kapav pran kantite verse, nou pran enn sel kanmem. Li ranvway nou ver lafourmi. Wi, nou target fourmi. An enn sezon, li prepar so manze pou lot. Petet kan nou lir sa, kan Salomon ekrir Proverb, nou dir, me bon, ki li pe rakonte la? Ena enn bel leson. Nou, petet, mo pran zis sa verse la. Me ena enn bel leson la. Va ver lafourmi. Va ver lafourmi. Die pe ranvway twa ver lafourmi. Get set sazes. Mazinn sa fourmi la, pandan so moman ki li pe prepar so manze pou lot sezon ki vini e ki li pa kapav sorti. Se grin apre grin. Grin apre grin. Enn zourne li bouse. Enn mwa li bouse. 3 mwa li bouse. Mo pa kone sezon konbien mwa, hein? Mo just focus 3 mwa. Enn tier, enn kar lane li bouse. Kan to gete li pe bouse, li pe bouse. Me lot parti de lane, kan twa to pe afame, Li pe enjoy so fri ki li ramase li. E mo kontan sa fraz ki servi dan proverb la, li dir, "Va vers la fourmi." C'est quoi cette vie ? C'est prépar lot. C'est prépar lot. Mersi Segner. Avoir la connaissance du jugement, kouma Eklesiast dir, manze, bwar, amize kreol, kouma nou konn langaz kreol, mo Morisien, mwa. Me sa, di Eklesiast, que Dieu va mettre dans le jugement. Atann, nou tou konn ena zizman. Mem lemond konn ena zizman. Me zizman, li pa enn knowledge, sa. Kan to konn ena zizman, to prépar twa a sa. To prépar twa a sa. Ena enn zizman, li pa enn knowledge, to bizin prépar twa a sa. Donk, the daily life ki nou viv, boukou atansion bizin fer. Boukou atansion. Se bann zafer ki dir nou, enjoy life, be rich. Zot pe anbet twa. Mo pli lwin, pli grav, li pa vinn de Die. Non, li pa vinn de Die. Li pa vinn de Die parski li dir, to pa kapav enn mo disip. Pou to enn mo disip, fode to prepar sa lavi la. Fode to renons a sa lavi la. Mersi Segner. Boukou kretien mintnan, boukou krwayan, zot gagn ilizion, I'm saved, mo inn sove. Est-ce vrai ? Poz twa lakestion, est-ce vrai ? Eski to sir ? Eski to sir ? To kone ena enn judgment seat ki to pou fer fas. To kone ena enn liv ki toulezour pe record to daily life. Eski to sir ? Eski to sir? Mersi. Akoz sa, li dir travay a votre salut. Mintnan, mo lir nouvo version. Mo pe site. Travaillez à votre salut. Fructifiez li, dan lot version, li dir. Avec crainte et tremblement. Mo ena 68 an. Anou dir de 0 a 20 an. Non, mo konverti la, se 23 an. Li dir de 0 a 23 an. Mo ti careless. Vremem careless. Fer seki mo anvi, lavi ta mwa, viv, fer seki mo anvi. Je suis un vrai salaud à cette époque. Drwa, sa mo konn Lesegner. Mo ena mo latet lor mo zepol, bien. Bien lor mo zepol, kouma kreol la dir. Kifer? Ena enn judgment pe vini. Sa lavi la pa done pou viv, sa pa done pou kado, pou viv, pou enjoy, pou whatever. Li done kouma sakrifis sa, sa student la, li. Se bann sakrifis sa, li. Li done pou fer sakrifis sa. Akoz sa, bann la, li deriv de la pou fer bann ermit. Pa ki zot wrong dan enn relizion, enn zot diskit sa. Zot servi dan mindset la, bon, me fason servi la pa bon. Bon. Mersi Segner. Trouve, se enn konsey koumsa. E bizin friktifie li. Akoz sa, li dir tou sa, li le nouvo. Enn kantite verse, mo kapav servi, hein. Enn kantite lide trouve kelke par dan laparol de Die. Bizin le nouvo. Bizin le nouvo. Mintnan, regard sa. Premie mansonz ki koze. Mo pa pe akiz okenn paster, hein. Salut les pasteurs. Mo pa akiz personn. Mo pa akiz okenn lide, okenn church, okenn legliz. Me mo anvi dir ke laverite. Mo anvi koz ke laverite. Mo pou santi mwa koupab si mo pa dir laverite. Premie mansonz finn koze. Premie mansonz finn koz lor Die. Pa koz lor pa portmone, lor biye, lor manze, lor bef, kabri. Non. Premie mansonz finn koz lor Die. Satan finn dir sa, Satan finn dir a Ev, eski Bondie inn dir sa, sa, sa? Non, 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 li pa dir sa la. Li dir sa, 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 sa. Non, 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 li trik twa. Premie mansonz lor ki? Lor Die. Ou trouv legliz pou gagn laverite. Legliz pou gagn laverite. Me malerezman, kouma dan sertin legliz, mo pa kone ki legliz sa mwa. Me zot koz manti lor Bondie. Zot koz manti lor Bondie. Zot koz manti lor Bondie. E boukou dimoun pe grab. Malerezman, malerezman. Premie dimoun pou rant dan lerwayom, mo dir sa yer, dimans omwin. Premie dimoun pou rant dan lerwayom, se enn voler. E pa ninport ki voler, hein. Pa ninport ki voler, mo ti toultan dir, hein. Santans ki ou gagne fer resortir lofans. Enn dimoun la fer 100 an prizon. Ki li fer? Enn dimoun fer 3 mwa prizon. Miner, li pou gagn de brazel laba. 100 koumsa, nou, lamor. Enn voler pandan lor lakrwa. Enn voler ti kapav fer 3 mwa prizon, sorti. Se voler la, grav sa. On ne sait pas ki li fer, se gars. Me se enn voler ki rant dan rwayom Bondie premie. E kisannla ki Zezi Kris pe pouse pou li pa rant dan rwayom, mo pa konn zot. Payin? Non, pa payin. Preacher. Oh, mo sas demon. Oh, mo profetize. Oh, mo fer bann mirak. Preacher. Paster. Se li ki pe pouse la. Realiz lavi. Realiz lavi. To pa'nn gagn lavi pou viv li. Mo pa pe dir twa ayir to lavi. Mo pa pe dir twa degout to lavi. Me met li an second. Met li an second. Met li an second. Li pa prio a. Non, li pa prio a. To'nn gagn pou prepar lot vi. To'nn gagn pou prepar. Aster, kifer dimoun, mo dir angle, careless? Kouma tradir careless? Se ed mwa. Pa pran kont. Fou amal. Vwala, kreol se fou amal. Kifer dimoun careless about the future, apropo du futur? Kifer dimoun pa kas latet ar fitir? E apre lamor, a gete nou. Apre lamor, a gete nou. Non, me kouma to met sa la? Li fini, tou gete, li fini la. Enn problem. Kifer dimoun careless? Mo dir zot. Satan, premie kiksoz ki li sanze dan lexistans de lavi, li sanz the future. Tann bien, mo dir zot. Satan, premie kiksoz ki li sanze, li pa sanz lom, li pa sanz Die, li sanz the future of man. Li dir, Bondie dir twa to pou mor? Non, to pa pou mor. The future, Bondie finn dir to pou mor. Si to mor, to pou mor. Non, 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 non. Ki sanze? Li sanz the future. Li alter future la. Li dir, non, non, non. To pou vinn, to future, to pou vinn briyan. To pou gagn the knowledge of bon e move. Savedir, to gagn lakonesans du bien e du mal. Non selman to gagn lakonesans du bien e du mal, me to pou kapav fer le bien e le mal san et deranze. San et deranze. Ki li sanze? Li sanz the future. Premie zafer, sanz the future. Dan latet de lom. Depi sa, kouma Labib dir, e zot inn liye ansam. Zot inn liye ansam. Mersi Zezi. Mersi Segner. Akoz sa, zot inn liye ansam. Isi, nou trouv lom ek le diab, inn liye ansam pou sanz fitir de lom. Non, to fitir, apre lamor, on verra. Dieu va décider. Non, koko, to gagn lavi pou prepar. Non, garson, aprann. Aret get televizion, koupe portab, koupe inpe spor si bizin. Get to liv SC, HSC. Gagn to HSC, whatever. Bon, pa dir li bizin gagn HSC pou li reisi dan lavi. Bon, anvi dir, mainly, inpe koumsa, right? Non, la, se pa laz pou enjoy life la. La, se laz pou sakrifie pou sa lavenir la. Nou dir sa nou zanfan. Me la, se laz pou sakrifie. Lavi done pou sakrifie la. Kan mo get enn ermit pe ale, viv dan bwa, zot konn manier ermit viv. D'où vient l'idée? Bann la gagn sa bout la. Zot konpran sa. Se pa zot konpran li pa. Pa dir mwa, res lor mo kaz. Mo kapav res dan mo lakaz, bien manze, bien manz mo bef, bien manz mo poul. Me mo konsian, mo conscious ki lavi, mo gagn pou prepare sa. Mo gagn pou prepare sa. Mersi Zezi. Mo ti rakonte enn zafer yer ki enn paster pe dir koumsa, dan 100 an, dan 50 an, to kapav mem zistwar Kris pe retourne. Kan ekout sa bann dimoun. Li dir sa so kongregasion. Li dir sa lor YouTube. Li dir sa o mond. Komie inn konpran sa? Komie inn pran sa? Dan 100 an, to tann mem zistwar. Kris pe retourne, Kris pe retourne. Pa kas latet la, li pe retourn zame. Ki li pe fer la? Li pe bril to lavenir. Komie paster koumsa? Komie paster kouma li? So prenom se John. Bon, zot les. Komie paster kouma li? Pe bril the future de lezot. Mwa, mo dir non, pa viv carelessly. Get bien to enn future. Get bien to enn leternite ki to pe zwe la. Sa vedir pou ena grinsman dedan, li plere. Se regre sa. Enn sign de regre sa. Aster, si ou regrete, bon, par exanp, mwa, mo pa fer Chelsea, bon, mo regrete pou enn letan. Apre, li gagn sa zikor la, parski mo fer lot filier, et cetera. Right? Me sa regre ki to pou gagne, kot Labib dir grinsman dedan, li plere la, se eternity long. Eternity long. Pou leternite, to pou regrete. Mo pa anvi to regrete, mo anvi to selebre to lavi. Sa lavi la pa donn twa pou to viv, enjoy e vinn ris, et cetera. Non. Kouma nou fer, nou pa vinn ris. Me nou prepar lot. Li donn twa sa pou prepar lot. Mersi Segner. Lediab, malerezman, mo dir li ouvertman, vinn diskit avek mwa, mo open pou sa. Lediab inn gagn boukou sa lestrad la. Ena boukou azan deryer sa lestrad la. Ena boukou azan deryer sa lestrad la, pe pouri lavi dimoun. Pe pouri lavi dimoun. Ena zistwar ki pa biblik. Ena zistwar ki Bondie pa'nn dir. Ou kone, ena enn fraz kan li konstrir dan Labib, mo etone. J'en veux à ceux qui prennent leur parole pour ma parole, dit Dieu. J'en veux. C'est grave, ça. Mo ayir, enn mo for, le divors. Mo ayir le divors, nou dir dan Malaki. Enn mo for. Aret nou. Aret nou, atard nou enn tipe lor la. J'en veux à ceux qui prennent leur parole pour ma parole. Non, c'est grave. Sa poulpit la inn damage Christianity. Inn damage Christianity. Malerezman, laverite, li pe dir, li pe voice out. Li bizin voice out laverite. Aster, okenn profet du Nouveau, de l'Ancien, personn pa'nn konn seki nou apel sa wellness de sa lavi la. Zordi, sa poulpit la pe deliver, to bizin profit sa wellness de lavi la. To bizin bien, to bizin ris, to bizin an bonn sante. Si to malad, ki arive? Bon, sa se enn desizion. Me, so what? Me sa wellness de sa lavi la, okenn profet pa'nn donn li. Okenn profet, ni the old, ni new, pa'nn donn li. Mersi Zezi. Zot sarye sa levanzil la. Sa 12 apot la. Zot sarye sa levanzil la. Kouma dir enn zistwar, zot pey le pri, zot pey le pri, zot pey le pri. Swiv enn apot apre lot, zot pey le pri. Zot pa viv, Pol pa al marye. Bon, pa dir pa marye. Me pa al marye, papa. Kel sakrifis! Ki li konpran? Ki li konpran? Trouve? Zot sarye sa levanzil avek douler. Zot amenn sa kat kwin dimond, mo rakont zot an Inn, kouma Toma finn et stab, stab dan ledo, pwagnarde. Tou bann apot inn mor vilin. Kot wellness? Kot wellness? Sa va dir apre, isi sa poulpit la deliver wellness. Non, mo pa deliver wellness. Lavi ena boukou kiksoz ladan. E pa donn twa sa pou viv. Pa donn twa sa pou viv. Li donn twa sa pou prepar lot. Fer enn student pou sa later la. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Zordi, zot kone, lediab li pres wellness. Lediab li pres wellness. E to vinn parey kouma Bondie. To gete kouma Bondie pe enjoy life. Li fer seki li anvi, to kapav fer seki to anvi osi. Li pres wellness. Ler li gagn sa premie koup la, li pe pres wellness la, se E to vinn kouma Bondie, twa. To pou gouverne. To pou fer seki to anvi. To pou met du bien et du mal. To kapav fer toulede san et deranze. Li pres wellness. Mo frer, mo ser, zame ou tann mo pres wellness. Lavi ena hardship. Zame ou tann mo pres wellness. Mo pa anvi tou. Non. E mo mem dir azordi, pli grav, se lavi la, li donn twa pa pou viv li. Pa pou viv li. Mersi Zezi. Mersi Segner. Li wipe off seki nou apel lamor, li. Li fini efas lamor dan latet Adan, li. E pourtan, Bondie, Adan viv 930 an. Adan viv 930 an. Petet Adan ti kapav panse, wi, me 930 an, me so what 930 an? Un jour est comme 1000 ans. Un jour est comme 1000 ans. Se enn zour Bondie sa. Pou Adan, 930 an. Pou Metisela, 969 an. 969 an. Me pou Die, trwa kar zourne, trwa kar zourne, un jour est comme 1000 ans. Trwa kar zourne pou Die la. Aret blefe. Aret blefe. Mersi Segner. Get ki levanzil Kris prese. Mo lir trwa verse. Pa bizin, pa bizin ekri. Parski levanzil pa pou ti letan. Regard sa. Mo lir trwa verse. Bon, mo lir bann verse ki zis konsern mwa, parski ena tro boukou bizin lir dan kontex. Il leur dit cette parabole. La terre d'un homme riche avait beaucoup rapporté. Et il raisonnait en lui-même, disant, que ferai-je, car je n'ai pas de place où serrer ma récolte ? Voici, dit-il, ce que je ferai, j'abattrai mes greniers, j'en bâtirai de plus grands, et j'y ramasserai toute ma récolte et tous mes biens. Et je dirai à mon âme, je dirai à mon âme, pardon, tu as beaucoup de biens en réserve pour plusieurs années, repose-toi, mange, bois et réjouis. Mais Dieu lui dit, insensé. Insensé, kouma dir an kreol ? Fou. Cette nuit même, ton âme te sera redemandée, ce que tu as préparé, pour qui cela sera-t-il ? Il en est ainsi celui qui amasse des trésors pour lui-même et qui n'est pas riche pour Dieu. Me Zezi Kris pe kraz tou sa bann doktrinn ki zordi nou kone nou la. Li pe kraz tou bann doktrinn ki zordi nou tann. Sa pulpit la large. Ah, wellness, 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 to bizin korek, to bizin latet, to bizin korek, to... Me li pe kraz sa bann. Li pe remontre, ankor enn fwa, prepar twa pou lot vi. Prepar twa pou lot vi. Pou to pa gagn desepsion laba. Li tre inportan. Mersi Segner. Que sert-il à un homme de gagner tout le monde et de perdre son âme ? Zordi se wellness. 10 prinsip kouma vinn ris. 12 prinsip kouma et latet e non pa lake. Kouma reisi. Kouma pas so lexame. E si mo fer lexame, li arive. Si mo pa doue a ledikasion, li arive sa. Mo pa doue a ledikasion, mwa. So what? Mo la rakont zot zistwar la, mo evit fer li parski akoz letan. Dan enn klas 40 zelev, ena mekanisien la, ena elektrisien la, ena santer la, ena gitaris la. Me lerla, ki 100 lor 100 pou fer? Ki 100 lor 100 pou fer? To fokis 100 lor 100, pou fer kwa? To enn gitaris, twa. To enn bef, tou sa. Malgre personn inn pou danse. So what? Non. Life finn et wrongly teach. Malerezman. Malerezman. Mersi Segner. Regard sa, frer e ser. Pran de trwa zafer ki bien inportan. Nou kouver 35 minit la. Labib rakont nou enn vie profet, de listwar dan le liv de Rwa. Enn vie profet, li tann dir ki Bondie servi enn nouvo profet. Ah, li pike de zalouzi la, hein. Rakont sa kreol. Li ankoler la, li dan sa lavil la, li enn profet. Me Bondie servi enn etranze, enn nouvo, pou vinn dir sertin zafer de sa par. Li ransegn li, ou'e sa nouvo la. Nouvo la, li gagn konsign de Die, vinn dan landrwa la, dir seki bizin dir, me pa retourn pran mem sime. Pa rant kot personn. Vie la, li pa tro kone la, li. Lavi et nouvo, li finn devan zwenn nouvo la. E li atann manze. Bon. Enn dine, li agreab sa, enn dine, ou invite enn dine, li agreab, right? Li atann enn dine. Zenn la, li dir, "Non, mo gagn linstriksion pou napa rant kot personn pou manze, napa retourn pran mem sime." E taye, mo osi mo profet kouma twa. Toulemoun kone bann profet dan sa moman la. Me sa, seki zenn la, li dir, "Me bon, li la servi twa. To out of order, twa. Fo bizin ekout twa." Sa, tigit lintelizans la, li pena. Nouvo profet la, tigit lintelizans la, li pena. Me sa, vre sa. Si to enn profet, fer mwa bann serviter la, servi mwa, parski to, atann, la, to vinn itil. Bon, li swiv sa vie la. Li anbet li. Me si swiv li. Swiv li lor kwa la? Lor the present life, enn dezenou, enn present life. Ekout mwa, ena piez dan present life. Ena piez la. Zis enn dine. Pa nou ki petet li kot mwa, ena Kentucky Fried Chicken. Mo pran enn bon briani kot ena boul bouze pou la. On sait pas kouma li ena li sa. On sait pas. Nou met sa sir Morisien. Pou lekoz enn la, ale. Lamor. Lamor. Li al mor zenes la. Li al mor dan so zenn az. Poukwa? Li finn enjoy life. Li finn enjoy the present life. Mo pa pe enjoy the present life, mwa. Non. Wi, mo ena loto, mo kondwir, mo manze, mo bwar. Mo pa ermit. Me mo very careful about the future. Mo kone ki mo ena enn fitir pe vini. E li kapav zwenn mwa a ninport ki moman dan lavi. Vre? Akoz enn present life, li mor, li perdi. Nou vinn ar Zakob. So mama dir li koumsa, so mama sa. Fode nou met sa la kote ki pou bien. So mama dir li, mo lom la, depi tou kler. Mo lom la vie sa. Bat enn lakol, ranplas to frer. Pran sa benediksion la. Mama la pli kontan li ki li la, la. Zakob dir, mama, mo enn zafer. Si mo lom la dekouver ki pa mwa sa, pa mo frer sa, mwa sa, mo future kote? Kot mo fitir? E Zakob, depi li ne, zis pou dir, mo rapel boukou, mo deza longman lor la. Zakob, depi li ne, the future is in mind. Dan vant li trap balon piti la. Kan li gagn 15 an, li donn so frer enn present life, enn bon bol lanti avek ladan. Bien kwi dan masala. Li zene, li pe zene, pena. Frer, ou pran sa. 15 an li ena. Donn mwa drwa denes. Zame dan listwar inn arive sa. Zame, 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 zame. Zame drwa denes la aste. Premie dimoun pou aste sa, se Zakob. Kouma li kone li aste sa? Parski sa frer mo la, li pe enjoy life. Li pe enjoy present life. So what? Enes, pa enes, whatever. Lanti ki mo bizin, mwa, mo fin, I'm hungry. Mo fin. Li pe viv present life. Me Zakob pa pe viv present life, li, hein. Li dan lavi prezan. Li pa pe viv present life, li. Sa vedir, li ena enn bol lanti, li pran sa, li les sa pou li vann sa 15 an. La, 75 an. So papa pe fer enn blessing ceremony. Li vini, li pran sa blessing ceremony la. Ou trouve ki se enn boug ki nek enn mindset, the future, the future, the future, the future. Li mem dir mama la, pa pou kapav fer sa, bone fam, pa pou kapav fer sa, fer sa maler la. Ou dir li, ale, ale, mo pran tou bann zour ki vini, mwa. Enn zour mo diskit sa. Future, future. Mo lor later ki fer. Ou vinn ris. Al rod prinsip dan laparol de Die, kouma ou vinn ris. Al rod kouma kapav viv an bonn sante. Kwaki Bondie kone, Bondie kone, Bondie konn tou. Si Bondie bizin geri mwa, li geri mwa, li geri mwa, mo pa kont, mo pa kont ki Bondie geri. Bondie geri. Si pa geri mwa la, mo lager ar li. Mo lager ar li. Bon, ou kone lontan kan nou ti kanet, nou tourn zanfan lame dan ledo. E donn mwa mo kanet, donn mwa mo kanet. Zordi ki li dir, priye ta, priye 20 erdtan, Bondie pou geri twa. 20 bar bon, fini, priye 50, 50. Ki to pe fer la? E donn mo gerizon. To kapav tourn lame Bondie, twa. To kapav oblize donn lagerizon. Li okouran to malad. Li pa geri twa. Ok? Li geri mwa, so what? So what? Se lamer la bon sa? So what? future, future. Mo ena enn future life. Pe inport kouma sa present life la ete, non, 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 pa kas latet. Sa kout ti malin, sa kout ti kone. Ti kone. Li ti enn dreamer, mo dir. Li ti enn rever. Mersi Zezi. Ki li gagn? Ralanti. Present life, sakrifie. Pou li, se future ki inportan. Philippiens sapit 2, li dir koumsa, Mes chers amis, vous avez toujours été obéissants. Faites donc fructifier votre salut. Mo pe koz enn version ki apel Semeur. Avec crainte et respect. Travaillez à votre salut. An sa lavi la, donn mwa mo travay, mo sali. Pa donn mwa pou viv li. Wi, pa viv li. Wi, pa bizin viv li, si bizin. Si bizin. Pa bizin viv li. Mem sa prop vi. Ayir mem sa prop vi. Mem sa prop vi. Future. Mersi Segner. Mersi Segner. Bann ki gagn talan. Bann ki gagn talan, trwa dimoun gagn talan. Enn 10, enn 5, enn 1. Enn 10, enn 5, enn 1. Sa ki gagn 10 la, li, li pa kone kan lemet pou retourne. Li pa kone kan lemet pou retourne. Selman lemet pou retourne. Mo vinn take account ki to fer. To accountable, to bizin dir mwa ki to fer. Li ena 10 an mem. Lot la ena 5. Lot la ena 1. Sa ki gagn 10 la, li pe bose, bose. Li fini bliye sa li bizin viv la. Li fini bliye sa li bizin viv so lavi, li ena fam, li ena zanfan la. Li pe bose lor sa talan la, bose lor sa talan la, pou fer li vivan. Li pas, li bolom, so seve blan. Li kraze. Telman li bose pou fer talan la vinn vivan. Sa ki gagn 5 la, li osi li bose. Enpe mwin, parski li fer li 10. Sa ki gagn 1 la, anba later, li viv so life. Li kasiet talan. Li pa bos ditou pou sa future. E li kone lemet pou vini. Li kone ki lemet pou vini. Me pa kone kan. Get enn istwar la, mo rakonte. Entre dans la joie de ton maître. Entre dans la joie de ton maître. Twa, to gagn kasiet deor. To trouv kikenn ki pans fitir? Non, li kasiet leprezan. E sa enn move met, sa, li sever, li pou al rod pak zafer ar mwa. Kasiet li. Kan li vini, mo rann li so zafer. Kan li vini, mo rann li so zafer. Parabol de talan. Enn extra parabol. Lavi pa done pou to viv sa. Non. Done pou to fer lev de Die. Done pou to pans o rwayom de Die. Done pou to pans to fitir. Parski ena enn liv ki pe rekord toulezour. Kifer pa enn judgment? Sa vedir enn judgment. Enn judgment, bizin ena case. Bizin ena dokiman kont twa. Bizin enn dokiman ki finn dir, to ti fer sa, to ti fer sa. Bizin enn akizasion. Sa lavi ki mo ete la zordi, li pa termine ek lamor, hein. Li pa termine ek lamor. Li swiv mwa apre. Parski judgment pou bizin sa lavi la. Seki mo fer diran sa lavi la. Donk lavi pa done pou viv. Lavi pa done pou viv sa. Li done pou prepar lot. Mersi Zezi. Lapot Pol li enn langaz ase similer. Mo kapav dir toutlong Labib li koumsa. Mo pa kone ki bann dimoun prese, me toutlong Labib li koumsa. Toutlong Labib li koumsa. Ou bien, se ki lapot Pol dir. Mersi Zezi. Verse 12, atann, ti kone? 1 Korintiens 15, verse 12. Or, si l'on prêche que Christ est ressuscité des morts, comment quelques-uns parmi vous disent-ils qu'il n'y a point de résurrection des morts ? S'il n'y a point de résurrection des morts, Christ non plus n'est pas ressuscité. Et si Christ n'est pas ressuscité, notre prédication est donc vaine, et votre foi est aussi vaine. Il se trouve même que nous sommes des faux témoins à l'égard de Dieu, puisque nous avons été témoignés contre Dieu qu'il a ressuscité Christ, tandis qu'il ne l'aurait pas ressuscité Si lemor ne ressuscite point, car si les morts ne ressuscitent point, Christ non plus n'est pas ressuscité. Et si Christ n'est pas ressuscité, votre foi est vaine, vous êtes encore dans le péché. Et par conséquent, aussi ceux qui sont morts en Christ sont perdus. Si c'est dans cette vie seulement, voilà. Si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes le plus malheureux de tous les hommes. Mais maintenant, Christ est ressuscité des morts. Il est les prémices de ceux qui sont morts. Car puisque la mort est venue par un seul homme, et c'est aussi par un homme qu'est venue la résurrection des morts. Voilà sa. E si Kris pa'nn resisite, pena rezireksion, pena sa bann zafer la, me manze, bwar, fer tam-tam, kouma nou anvi. Li dir, non, non, pa fer sa. Kris inn resisite. Ena enn rezireksion. To pou leve apre, to pou viv apre. To pou viv apre. Pena mor pou twa. Zis to fer blize dan enn, sorti dan lot. To sanz pei, to sanz mond, se tou. Me akoz sa, akoz sa, Levanzil li inportan, laparol de Die li inportan, akoz sa, li pe montre ki, aret viv leprezan. Li pe montre sa la. Manze, bwar, tou se fini, pena rezireksion. Bon, ena enn rezireksion. Mo fek pe dir sa, mo garson dan lanfer, me taler la, mo etone. Li pe rakonpagn so kamarad pou al insinere, pou al brile. Me, mo osi brile, mo, matlo, fini enn fwa sa. Pou al anterman, brile, mo. Me, mo nepli kas latet ar sa, mwa. Parski mo kone ki to lasann, ki to lapousier, ki to later, whatever ki to ete, Die pou resisit twa kot to trouve. Sa se sir. Pa sa lekor la, me enn lot lekor. Vre? Non. Leve gramatin, dir, Lesegner, se dimans. Mo'nn gagn enn zour adisionel. Mo fek vinn aborde gramatin. Me eski enn zour adisionel ki mo prepar pou lavenir? Mo pe prepar pou lavenir. Mwa enn eternel etidian. Mwa enn eternel etidian. Mo ankor aprann. Mo pe prepar mo lavenir. Se mo lavenir ki boukou pli inportan ki mo present life. Pou sa, kan to le 100 an, se pa sa mo pou al 100 an, pa kone. Me se leternite ki konsern mwa. Enn rezireksion. Enn rezireksion. Viv dan sa bi la, enn rezireksion pou li. Mersi Zezi. Zot kone, mo pena boukou letan, kan mo pran 50 minit la, mo dir trwa ti zafer. Méthusélah, c'est le grand-père de Noé. Son papa était Lamech. Lamech, oubien Lamech, whatever. Mo met sa de memwar. Mo pa tek lot fot. So granper, so granper, me so papa, so aryer-granper, mo pa kone kouma li gagn sa revelasion la, ki kan so gar va mourir enn zour, pou ena enn deliz lor later. Méthusélah. E li apel li Méthusélah. Li donn li sa nom la par rapor a la revelasion ki li gagne, ki, à la mort de Méthusélah, de son fils qui venait là, le grand-père, le arrière-grand-père, ki Méthusélah pou, will be the end of the world. Premie, deziem fin di mond, deziem fin di mond. Apel li Méthusélah. Se la pou nou. Méthusélah viv 969 lane. Dernie 600 an de so lavi. 969 tir 600 an, 909. A laz de 909 an, Noé ne. Atraver de son papa ki Lamech, le fils de Méthusélah. Petet zot pa retenir listwar, pa inportan, hein. Pa retenir bann sif. Mwa, mo zis sinpleman met sa de memwar. Dernie 600 an, Noé, li ne e li konstrir sa zistwar bato la. Li konstrir sa bato la. Mintnan, depi Noé ne, papi, kouma sa apel granper? Granper apel deliz. Ah bon? Mo pe rann li kreol, hein. Pa vre, mem si mo pe pa. Mo pe sinpleman donn li kouma sa ti. Granper apel deliz pe vini. Méthusélah. Donk, ki mo bizin fer mo lavi, granper? Papi, papi Lamech. Be, mo krwar to enn dernie zenerasion la, fiston. Si papa la ti kone ki granper pou mo laz 969 an, li, to enn dernie zenerasion, dernie 600 an reste. To enn dernie zenerasion. Li met so lavi dan preparasion. Li pas so lavi. Li pa al dodo baba. Al Harmonism, Tasima osi. Pa ale. Li, ar so fami, wit dimoun, the ship, bato. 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 600 an. Kone la, se tre bien 600 an. Bato. Li pe viv so lavi for the future. Li pe viv so lavi pou apre le deliz. Li pe viv. Mo kontan Noe. To ena rezon apel Noe, to. Mo kontan Noe. Donn mwa set sazes, Segner. Ce prédicateur de la justice. Kot li pe prese ankor? Pa ve dir, wi, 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 mo krwar. Kot tou dir non, pa krwar twa. Pi sa ankor li. Ki kalite predikater ki gagn zero klian? Ki kalite predikater sa? Hein? Enn predikater ki zame gagn zero klian. Zero, personn pa swiv. Zis so fami ki swiv. E toulezour li prese. Toulezour li prese. Li tien kouma anons laverite. Zour bato la ferme. Zour bann la pe grat laport pou ouver. Sorry, boss. Pa mwa ki ferme, se Bondie ki ferme. Kouma to al ouver sa la? Kouma to al ouver sa la? Me tonton Noe, inn pas so lavi on the future. Parski linn aprann ar so papa ki to granper apel Metisela. To granper ankor vivan, Noe. E to granper li pou mor enn zour. E kan li mor, pou ena deliz, garson. E se twa ki destine pou rant bato la, garson. Donk, papa, mo pa pou al lekol la. Non, to pa pou al lekol. Non, to pa pou al get Papi Chulo. To pa pou al get Alain Ramanisum. Non. Mo destin, se konstrir bato. Se mo destin. Se ou destin. Viv ou destine. Aret dimoun, ekout dimoun dir ou bizin ris. Bizin aste BM. Mwa, si mo rouv Minor, so what? So what? Mo frer, mo ser, ki Bondie kominik sa wisdom la avek nou zordi. Ki li donn nou sa wisdom la. Mo kontan kot mo termine sa. Kom enn disip, Labib plin, Labib plin, mo kapav parle dezer e dezer, hein. Kom enn disip, li dir, Segner, to pa kone ki'nn arive zordi. Ay, demon kas pikan lor to nom. Demon fonn, Segner. Dimoun delivre, demon extraordiner, delivrans. Pena sa zordi. Dimoun delivre, papa. Aret redwir twa, eski bann demon soumiz dan to nom? Redwir twa ki to nom ekri dan le liv de vi. Li pinpoint the future ankor. Redwir twa ki to nom ekri dan le liv de vi. Aret, aret pran plezir ek demon soumiz. So what? Me pran plezir ki to nom ekri laba. Si letan mo fini ekrir li, non, pa mwa ki ekrir sa. Se depan to lavi. Mo met enn clerk laba. Clerk la, li, li ena plim dan lame, papie devan li, liv devan li, se li ki ekrir sa. Si to fini ekrir mo nom dan liv de vi, mo panse twa, non, non. Ena enn biro lao. Biro la, ena enn clerk ladan. Li, li pou ekrir sa. Fer ki to nom ekrir dan le liv de vi. Mo frer, mo ser, termine isi. Are you sure you are saved? Drol kestion. Eski vremem to sove? Eski vremem to sove? Eski vremem to travay a to sali avek krint e tranbleman? Eski vremem to fer kiksoz pou ki to nom ekrir dan le liv de vi? Lakestion li poze, larepons li dan nou kan. Lavi pa done pou viv sa. Lavi done kom enn sakrifis pou lot vi. Ena enn lot vi ki pe vini. Ena enn lot vi ki pe vini. Me mo anvi dir enn zafer zordi, ki vre. Wi, letan-la pa pou soufer. Non, pa soufer, sa net sa. Quand je souffre cruellement dans cette flamme, envoie Lazare pour qu'il trempe le bout de son doigt Kan mo lagorz pe sek, se, kel gorz? Al antere simtier Felix la? Non, to ena lagorz, to ena swaf, to ena fin. Ou zot pou trouv enn ris, zot pou trouv enn kikenn asiz atab avek Lesegner, pe manze, bwar, ena manze, bwar laba. Si ena. Zot pou asiz avek Abraham. Sa langaz ki Die dir la. Zot pou asiz avek Abraham, bann prostitie, et cetera, bann lot pou vini pou manze, bwar. Non, detronp nou, hein. Detronp nou de bann manter ki pou dir ki Peter rakont nou de salad. Ena enn lot vi. Prepar sa lot vi. Avek krint e tranbleman. Avek krint e respe. Si ou pa resi enjoy sa lavi la, never mind. Ou pa vinn ris, never mind. Ou pa geri, never mind. Pa de sousi pou la. Me lot vi, ou pou viv eternelman. Nou met debout ansam, frè e ser. Segner, mersi de lavertisman ki to finn donn nou zordi, Segner. Mersi pou set avertisman. Pa kone, Segner notre Dieu, kan sa bann zistwar la pou kapav, wi, Segner notre Dieu, aret anbet bann dimoun, Segner. E mo anvi dir ki laverite, Segner. Mo ena vreman krint se matin. Mo vreman krint se matin, Segner. De mo prop sali, Segner. Mo kone to peye. To peye, Segner. To peye afin ki mo kapav et pardone. Me kouma mo kapav disregard sa? Kouma mo kapav foul opie lesan de Zezi? Kouma mo kapav mars dan enn lavi ki mo pa pe konsider seki to fer pou mwa, Segner? Segner, mo loue twa, Segner. Rann twa gras, Segner. Donn sakenn parmi nou sa lintelizans la, Segner. Donn sakenn parmi nou sa lintelizans la. Nou ena enn lot vi, Segner, mon Die. Nou pe viv la, Segner notre Dieu, lor sa later la, zis pou prepar lot. Satan finn detourn the future. Premie detournman ki li fer, detourn the future. Dan latet de Adam e Ev. Segner, mersi. Nou pou resezi noumem se matin. Nou ena enn lavenir ki pe vini. Wi, Segner, mersi. E nou anvi prepar sa lavenir la, Segner, mon Die. Nou anvi prepar, Segner notre Dieu. Kouma to dir dan Amos, prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Mo pe prepar mwa, Segner, mon Die. Wi, Segner, kor e lam, Segner notre Dieu, mo pou donn mwa dan set preparasion. Mo pou servi twa. Mo pou ador twa, Segner. Mo ankor bizin twa, le Sintespri. Mersi. Mersi, Segner. Amen. Nou sante, nou prepar la Sint Senn, vwala. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. de mes mains s'enfuit. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Avant ma naissance, avant ma naissance, tu m'avais choisi, tu m'avais choisi et appelé, et appelé par ton nom. Tu m'as adopté, tu m'as adopté, je suis de ta famille, de ta famille. Et ton sang coule dans mes veines. Avant ma naissance, avant ma naissance, tu m'avais choisi, tu m'avais choisi et appelé par ton nom. Tu m'as adopté, tu m'as adopté, je suis de ta famille, de ta famille. Et ton sang coule dans mes veines. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis enfant de Dieu. Je suis enfant de Dieu. Oh, oh, Tu fends la mer et je peux la traverser. Mes peurs se noient dans ton amour. Tu m'as sauvé, tu m'as sauvé, alors je peux chanter. Je suis enfant de Dieu. Tu fends la mer, tu fends la mer et je peux la traverser. Mes peurs se noient dans ton amour. Tu m'as sauvé, tu m'as sauvé, alors je peux chanter. Je suis enfant de Dieu. Je suis enfant de Dieu. Je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus esclave. Je ne suis plus esclave de la peur. Je suis un enfant, je suis enfant de Dieu. Je ne suis plus, je ne suis plus esclave de la peur. Je suis un enfant de Dieu. Je suis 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 enfant de Dieu. Nou met debout, seki pran Lasaint-Cène, koumsa. Dan Zenez 47, 9, fer koumsa. Jacob répondit à Pharaon : Les jours des années de mon pèlerinage, les jours des années de mon pèlerinage sont de 130 ans. Les jours des années de ma vie ont été peu nombreux et mauvais, et mauvais, et mauvais. Sa lamem dir mwa, zordi to bizin ris, to bizin. Dousman sa. Kone mwa. Et ils n'ont point atteint les jours des années de la vie de mes pères durant leur pèlerinage. Si ou konpran, ou dan enn pelerinaz. Enn pelerinaz, pa ou lavi sa. Ou dan enn pelerinaz. Viv lavi la koumsa, personn. E gagn, anfin, mo apel sa lesiel, pa vreman lesiel, kone, gagn le rwayom, gagn lavi eternel. Whatever arive isi, whatever arive isi, whatever arive isi, mo pa lager ar Bondie mwa, pa lager ar Bondie mwa. Donn mwa kas, donn mwa kas. Mem bann preacher, prese, fer priye nou gagn kas. Non, non, non. Non, non. Si zordi to pe struggle dan lavi finansierman, Bondie avek twa. Bondie avek twa. To pa pou mank manze, twa. To pa pou mank manze. Me to dan enn pelerinaz, to dan enn pelerinaz. Boukou lorgey pou disparet. Boukou pou onte enn zour. Non, mo frer, mo ser. Mo la, mo rekonn mwa, mo ter ater, mo pe prepar lavenir. Mo pe prepar lavenir. Pou mwa, ti pou enn gran plezir enn zour ki mo mem mo gagn lokazion et dan sa rwayom la e welcome zot. Bienvenue, chers amis. Bienvenue. Mersi, paster, ou'nn ed mwa. Non, apel mwa gran frer. Apel mwa gran frer. Mersi, gran frer, to'nn ed mwa. Mo pou kontan, mo pou happy. Gagn le rwayom, gagn lavi eternel. Whatever the cost of life. Mersi, Segner. Segner, mersi. To fidel, Segner. To fidel, Segner. Se lavi eternel ki mo bizin, Segner. Se bon, mersi, mersi. sel ofrann zordi, vwala, sel ofrann nou pe lanse. Alor, done kouma ou leker dir. Done kouma ou leker dir. Ale, nou kapav met nou debout, nou tap nou lame ansam. Lavi ek Die termine. Lavi ek Die touzour minteni. Vwala. E li pou enn gran lazwa, mo pa kone kan Lekris pe retourne. Mo pa kone. Mo pa kone kan li pe mor. Kan mo pe mor, mo pa kone, personn pa kone sa. Right? E enn kiksoz ki sir, se Die pey pou nou sali. Rann sa, kouma ou le dir, rann sa worth. Rann li itil, sa pri li peye la. Enn pri ser ki nou peye. Sa li itil kan ou et sove, kan Die dir, vwala, to nom inn ekri dan le liv de vi. Ou'nn rann sa payment la, sa pri ki peye la, ou'nn rann li itil. Kan peye sa. Me zour pe vini, kot nou bizin rankontre Lesegner fas a fas. Ki nou gagn lavi eternel pou tou. Amen. E seki bizin lapriyer, nou apre, e nou fer bann osi, nou priye pou zot, pa de sousi. Sa, laniverser. Bien, bien. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Nou priye pou laser. Alelouya. Ton ti fi. Vwala. 67 an. Tre bien, misie. Mersi, Segner. Segner, mersi. Donk, mersi, Segner, dan le nom de Zezi-Kri. Mo loue twa pou le zour de son aniverser, Segner, mo Die. Mo rann twa gras pou enn dimoun ki beni le zour de sa nesans. Ena lazwa dan so leker osi, so fami. Segner, mo dir twa mersi pou konn enn zour ere, enn zour de zwa, enn zour kot li pou grandir avek twa e kot li pou kontign prepar so lavi eternel, Segner. Se enn kado a legliz dan la personn de set ser, Segner. Mersi dan le nom de Zezi-Kri. To pou touzour avek el, Segner. E to pou touzour ansegn li. So bann needs, to deza le papa, to deza le bon berze. Se sir ki to pou provide so bann needs, Segner, mo Die. E dan le nom de Zezi-Kri, les li viv ere, Segner, mo Die. Mersi. Amen. Nou aklam Segner pou el. E nou bann reynion konm swi, parey, lindi, laser Dorothée, laser Dorothée. Mardi, avek laser Malbrook, reynion de ser. Merkredi, live avek Levi. Oubien aswar, live lor Facebook. Ena enpe pli tar, li pou lor YouTube, la. Zedi, nou ena reynion frer isi, vwala, bann frer, nou bizin isi zedi. Vandredi, avek laser Malbrook, touzour reynion de priyer. E samdi, lekol dezanfan. Laser Oriana, la, vwala. Lekol dezanfan, 9h30, la. 9h30. E dimans, tou pou rezwenn parey. Pou enn moman beni ankor, enn moman de partaz ankor. Enn moman kot nou pou grandi ek laparol de Die, mo rezerv kiksoz tre, tre interesan dimans prosin. E nou met nou ansam, glwar a Die. Segner, mersi pou sak dimoun ki la, ki la se matin. Segner, mersi dan le nom de Zezi-Kri, nou ekout seki bizin ekoute. E nou promet twa, Segner, notre Die, nou fer nou zefor pou travay a not sali avek krint e respe, oubien avek krint, Segner, notre Die. Mersi se matin, dan le nom de Zezi. Tou seki pase, laglwar li revenir a twa, Segner. Amen. Amen. Dir nou kamarad bonzour, bon apeti, bon dimans. Vwala.